Быйылгы дьылым былдьаһыктаах быраман мындаатыгар, урукку дьылым охсуулаах улаҕаа өттүгэр, эргэтээҕи дьылым иитиллэ илигинэ үс саха үөскүү илигинэ түөрт саха төрүү илигинэ сир ийэ дойду буолан ситэн сэриэлиибит эбит. Ыллыы турар чыычаахтаах эбит, көтө турар күөрэгэйдээх эбит, кэрээбэт кэҕэлээх эбит, өрөөбөт өтөннөөх эбит, дайа турар татыйыктаах эбит, кыталык кэлэн кыҥкыначчы ыллаан ааһар кырдаллардаах эбит. Манна буоллаҕына кимнээх олороллор эбитий диэн тыын хаайар, тыҥа баттыыр буоллахха, сүүтүк чуоҕур сүөһүлээх тый барбыт сылгылаах сүҥкэн эрили тойон оҕонньору айыын албар эмээхсини үөһэ өттүгэр олохтоох үрүҥ аар тойон бу дьону орто туруу бараан дойду киилээх сүөһүлээх буоллун диэн былыргы үйэҕэ көр бэйэ дьонноон анаан-минээн орто дойдуга түһэрэн олохтообута эбитэ үһү. Бу дьоннор буоллаҕына иэйиэхсит хотун илэ бадаҥ эрдэһэн, айыыһыт хотун ала-чахчы аргыстаһан, этэҥҥэ олорор быаҕа үс оҕоломмуттар эбит. Улахан уоллара күүстээх-уохтаах күн халлаан күлүүһүттэн тутуһан үөскээбит күн эбэри диэн эбит. Тимири балтаабыт курдук бараа-хараа балчыҥнардаах, эрэликэй харахтардаах киһи диэн килбиэннээҕэ Бухатыырга булааннаах уол оҕо дьунааһа буолар эбит. Дьэ ол кэннэ өссө туох эбитий диэн тонулуппакка одууга кыыстара аны туран буоллаҕына хараҥа хос хараҥаччыта буолан үрүҥ хос үрүмэччитэ буолан сииккэ сиэлбэтэх хаарга хаампатах харахтаахха көстүбэккэ сииккэ сиэлбэккэ буобураҕа булкуллан киискэ кистэнэн кыыс оҕо кылааннааҕа үөскээбит кыыс кыраанньалаан диэн ааттаах эбит. Дьэ онтон оччугуйдара муннуларын бүөлэрэ оҕо-оҕо курдук оҕо дохсун диэн эбит. Холун этэ хойдоору, сиһин этэ ситээри үтүө оҕо киһи буолан эр бэрдэ үүнэн истэҕэ. Дьэ бу үс оҕолоох оҕонньордоох эмээхсин өйдөөн, дьүүллээн көрбүтүм. Үрүҥ түүлээх сүөлэрэ үөскүү турбут эбит хара түүлээх сүөлэрэ ханыылаһа хаампыт сыспай сиэллээхтэрэ сырсыакалаһа оонньообуттар эбит. Дьэ биир үтүө күн ол сүөлэрин баар баайдарын уолаттара бургулар көрө-истэ сырыттахтарына, арай доҕоор күн ортото кэлтэгэйдээн эрдэҕинэ эһэ тириитин саҕанай хара былыт өрө сүүрэн таҕыста. Даптыр-даптыр самыыр түһэн барда, эбиллэн-эбиллэн силээхтэтик ислэ тиийбэт силлиэтэ буолла. Бургунас ынах мууһа булгуруйар буркуну түстэ, кутуруга быстар холоруга түстэ, сэттэ хос холорук силлиэ сипсидьэ дьэриэспэ даҕанан тибиилэннэ, кус баабылынна, кута баҕата тиэрилиннэ, куба көхсө түлүннэ, иэдээн бөҕөтө иэнигийдэ алдьархай бөҕө ааҥнаата. Үгэххэ киирэн састылар, хотоҥҥо хорҕойдулар, саарбах өттүлэрэ саах анныгар састылар. Онуоха күн эрэли бухатыыр ботоох үлүгэрдээх баҕайытай диэн өрүтэ көрбөхтүү турдаҕа. Хатан этиҥ тыа ханыыласпытынан, чаҕылҕан уот курбуу кымньыыламмытынан, абааһы аччыгый оҕото далан өксөкө буолан тимир хотуур тыҥырахтаах чаан ылгый саҥа чааскы харахтаах моонньугар мойбордоох кини бурку буоллаҕына Орулуос кус курдук дьалбай бээ соҕустук дайбаан иибэ, тиити дьөрбөлүү тардан лохсос гына олоро түстэ. Көмөгөйүн түүтэ көбүөхтээтэ ыар буоллун диэн дьиппиэн саҥатынан таһаара олорбута маннык үһү. Ээ, Ардьаалы аттатайаминалар турубаран дойду тунак быйанар туобуттар топтолоос буоллахтара Тимир дьэрсин убайыгым эйиэхэ илдьи тутта кэлэн миэхэ сорок баллар уолбаллаһын диэтэ Этэрбэс куртарар илдьигэн оҥостуом диэтэ Чэ. Бараргын барбаккын этэ тардыйда, айан киитин ахсатыма, суол киитин тутума, эрэй чэпчэки эрдэҕинэ этэ тарт диэтэ. Дьэбии киибит итинник ыысталы хаһан да истибэтэх буолан, кычыгалана-кычыгалана кыйыттан кэллэ, кыыһырбыт омунугар чараас сиринэн хайыта ыстана сыыста, хараҕыттан хатан уонса кыраата киил мас курдук кэдэччи тартарда, хатыҥ мас курдук ханарыйан хантайда, хаһыытыы-хаһыытыы ньир муостаах саатын харбаан ылла. Уһук мас баалтаан маһын ууран баран, субу курдук диэн саҥалаан өлөөх тыылла кыбылла турбута эбитэ үһү. Дьэ, дойду аттахтары атаҕастыыр дьоҥҥутун буолбуккут абатыат ханна чаттаммыт курдук хаҕыргыы олороруҥ кыытан биэс тарбахпар Билкий уон тарбахпар умньадай, Сөп барда сэрэн, ох барда оҥон. Диэн баран кирис быатын кулгаахтааҕар биир тардан баран ыттан кэбистэҕэ. Оҕоноҕо собургу харыадьымал кутуругун сиирэ-халты быһа көтөн аастаҕа. Дьэ, кинилэр обургуран ыллар сүгүнүнэн арахсыахтара баара дуо? Уоналаан өҥүөлээн, хомо бөҕөнү уҥуордаан, күөнньэ сынньууругар төбүрүөннээн олорор, туналҕан хотун эмээхсин тойон дархан оҕонньор мааны талыы кыыстарын аны уоран эккирээн, соһуччу үөһэ тынанньынан сэрэппэккэ нуурайан эрэр модултай кыыс бэрдин Өс патааскы биэрбэккэ, өрөн-хараан өрө көрдөрбөккө, быччаччыка илгиэн харбаан ылаат, ала моҕойдоон абааһы көтөн күпсүө турдаҕа. Үлүгэр бөҕөтө үөнүгүйдэ аймалҕан бөҕө аймаата, онуоха күннэр элиэтэн малҕыннар артыа сэргэстэһиилэрин кэмигэр кыыла хаан турдайан дайдаа дьырҕалыы өрө мөҕөстө турбут эбитэ үһү. Онтон туран буоллаҕына, кыыс Модунтай айбыт аҕата тойон дарханнаах собо курдук диэн ытыы-соҥуу көрдөһө ааттаа турбуттар эбитэ үһү. Кыта оҕолоотор оҕобутун күн эрили барахсаны көрүөхпүт баар эбит. Оҕолоотор оҕобутун кыыс модунтайы араат байытыл иччитэ буонанаммыт уот моҕойдоон обургу харыа дьымал мохсоҕолу кытта тиийэн кэлэннэр хаһыытаппытынан мөҕүһүннэрбитинэн илдьэ бардылар. Күн оҕото буолан көмүскэс, айыы оҕото буолан араҥаччылар. Диэннэрдэ көрдөһүү буолбут. Сатаабакадыаныгар сирэй-хараҕа дьиппиниэн үҥүү батаҕын өрүтэ анньанньа, күн эрэй бухатыыр субу курдук диэн саҥалаан илэ хардары туойа турбут эбитэ үһү. Дьэм буом күүстээх уохтаах күн эрили бухатыыр Дьэ, кыыс кыытын, кыыс модун тайы оҕотун быр абырыр күннээх буоллахпынан эһиги Эһиги оҕоҕутун кыыска сытар, хоойго сытар холоонноох доҕор оҥостуом, тэллэххэ сытар тэҥнээх доҕор оҥостуом, күн оҕото буолан көмүскүөм, айыы оҕото буолан араҥаччылыам, элэйбэт иҥиирдээх тоостубат уҥуохтаах мин буолуоҕум. Айыыһыттары аргыстаан алгыс кирис салгынан үс хос күрбүөннээх бүтэй тирии кынаттаах көкө буурайатын эрийэ баттаабыта. Түөрт туйаҕыттан сүллэр этиҥ сүлгүөрдэнэн, саллар этиҥ дапсыырданан, Тоҕус хонуктаах добун холорук тутабатыан, аҕыс хонуктаах холорук силлиэ сирдьиттээн айаннаан айгыраан хотугу куодалаах халлаан түгэҕин диэки түһэн киирэн бардаҕа. Кини обургу бу дойдуга тиийэн кыһына диэни кырыатынан билэн, сайына диэни самыырынан билэн, өр дуу, өтөр дуу айаннаан аарыгырдаҕына сир халлаан ыпсыһарга дылы буолар эбит. Дьаҥхаа тайыы тардыстар дьайыгар тиийэн, муҥхаа тайы муругар тиийэн, Өйдөөн-дьүүллээн көрбүтэ доҕоор, аллар абааһы дойдутугар тиийэн кэлбит эбит. Дьэ, боом, күүстээх уоттаах күн эрик бухатыыр эгэ иннигитигэр кэлэн турабын хайдах гынаҥҥыт хамначчыт оҥосторгутун көрүөхпүт уот моҕойдоон аллара дойду аттаҕа биэс тарбахпар билкилли уон тарбахпар умньаный биллэ Дьэ, балык миинин курдук балык-будук сырдыктаах, буспатах бочоох курдук барык-сорук дойду аллараа күөнүгэр охсон ордоотустулар, хапсыһан харбыаластылар, уу былыыгын өргөстүлэр, хаһыытаа-хаһыытаа түһүөлэһэн дьүккүстүлэр, тохтуу түстүлэр тыыналаары аллараа дойду ааттааҕа уот моҕойдоон обургу субу курдук диэн саҥалаан өлөөх кыыра-бара ыллыы туойа турбута эбитэ үһү. Өр тытайбын да ардьаалы эмине оҕолор Турбаран дайды, тыынах быйаҥар туолбуттар, тапталаас буоллахтары. Көр эрэ, бочаруа саҕа буолан баран, тумсуну туһун Көрбөккөт айаҕын абатын истибэккэт Дьэ, тоҕо баҕас сылыта соккунуй Эрэй чэпчэки эрдэхиинэ, ирдээх үөдэн буоллахпына, тиэрэ тииһэн кулунай. Эрдээх үөдэн буолларгын, умса түһэн кулунай. Эрэҕэҕин уобалыахпын. Дьэ, ол кэнниттэн буоллаҕына охсуһуу диэн омуннааҕа буолла хааннаах бадастарынан хардарсыбытынан киирэн бардылар. Тимир тимиргэ түбэстэ, бии-биигэ уолдьаста, оһол кыыһа онно-манна ылыйда, илбис кыыһа эҥэлийдэ, ириэнэх сирибили тэпсилиннэ, аҕыс кэрэхтээх аан ийэ дойду матыйахтаа курдук долгуйдьуйда, үөгүлүү-үөгүлүү түһүстүлэр. Онтон туран буоллаҕын биһиги дьоммут буоллахтара кимиилэрэ дуораанан, тэбэллэрэ ньиргиэрдэнэн, охсуулары оргуорданан сарбылҕалара сыыдамсыйан киирэн бардылар. Аллараа дойду ааттаахтара таастан тайанар дьон буоллулар, тииттэн тэринэр дьон буоллулар, бүдүрүйэ-бүдүрүйэ турууластылар. Дьэ, алдьархай бөҕөнөн амадыйбыт аллараа дойду абааларын биһиги дьоммут өлөрөн-өлөрөн өрөгөйдөөтүлэр. Бэрт киһи уланааттаах Уйусхан Бэргэн охсууга миинэр ойор хараатынан абыр-табыр түһэрэн үөрэм дьиэрэмүктэнэн дойдутун диэки салайан кэбистэҕэ. Үрдүк үөрүү буолбут, саарын ыһыах ыһыллыбыт, сиэллээх кымыс иһиллибит, мааны кырдалларыгар кыталыктар сэгэстилэр, кыҥкынаһа аллаатылар, омоллоон олоҕо, Дьөргөстөй ыһыаҕа диэн манна буолбута эбитэ үһү.